fani nyamata amene wakula tikumuona ifeyo wabana kumamuona nkukula njira zonse wadutsa kuti afike pamene afika tikumuona ndipo ifeyo kuno timandalira ngati mtsogoleri kamena kuti ngati amene atipangire zina zonse zimene timazisowa kuno chifukwa cha imfa yake yatikhudzako basi ndipo atichotsera munthu amene timamfuna ndipo timamkhulupirira chifukwa mwachitsanzo ngati mudzi kuno mukuona kuli magetsi ndiye anabweretsa magetsiwo ndipo timamkhulupirira kuti mapempha ena amene tinampempha atipatsa komanso tinampempha zinthu zambiri kunoko zimene anatipatsa kuti mavuto azovala anabweretsa mavuto masera ampira amapangisa mabonaza zambiri zimene amachita zimene amatithandiza kuno komanso amabweretsa mabungwe osiyanasiyana zagawa ufa zimene zimatithandizira kuno kuchoka kwa Brian Banda dera linoli tokhuzika mukuona anthu amene achulukiramo chifukwa cha mavuto kuona mavuto amene tili nawo kuno timakhulupirira kuti Brian Banda athetsa mavuto koma apa pamene zateremu iye ndi mwana wachichepere kuyerekeza ndiye enafe ndi zaka zake nzochepa ndipo timakhulupirira kuti mibado ikubwerayo chitsanzo imene amapereka Brian Banda kunoko enafe titengera koma pamene zateremu ndi kuti atidulira pansi ko basi ndipo ndife odandaula kuno kuchileka ndi mmene tikuchitirato pano pakanema wa MBC komanso ena mukutimvera mwina pa radio MBC Radio 1 kukupatsirani to satane wa mwambo wa maliro ndi nthawi yovuta kwambiri ndife ofoka makamaka nafenso ngati bungwe la MBC takhudzika kwambiri fa malemu Brian Banda sikale lomwe mwina abwera ku bungwe la MBC kuti athandize kuyendetsa bungweri limene ndithu amalawi malikonda la MBC ndikupitirira kucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana amene mwina akunziwa bwino Brian achikulire tabwerani mukuoneka kuti mukuonesa chidwi ndinokhudzidwa bwanji makamaka ndi imfa ya mnyamata wanu Brian Banda. Ineyo ndine Davis Kena wa mudzi muno mwa Banda tinokhudzika kwambiri chifukwa cha imfa ya Brian Banda. Brian Banda ndi mwana amene wabadwa muno ndikumuona ndipo anali ngati mwana wathu pompano kukhomo kuno kwa mayi nanja iko takhala naye kwa nthawi yayitali ndipo ndiye khala amene sukulu yakenso akhala kuphunzira chilichonse chakhala kuchita ndikuchiona ndi maso anga kufikiza na pamene wayamba kugwira ntchito kufika pamene akuchoka tikumuona moti tikulira chifukwa choti kunoko tinayeneka kukhala anthu azinthu zofunikira kwambiri zochokera mwa Brian Banda panopa ineyo kulira ndikutunthu chifukwa choti kulira kwathu tikudandaula mayi nanja iko mayi wache chifukwa thandizo lalikulu limachoka kwa Brian Banda ndipo anali munthu osasankha amachita china chilichonse mwa nthawi yache unidikira pang'ono ndiye apo tingane kuti panopa galimoto tsopano zayamba kufika kukhomoli galimoto ikulowapo ndimene ndithu malemu Brian Banda amagwiritsa ntchito makamaka atabwera ku MBC kuzakhala mkulu wa bungwe limeneli ndimene ndithu amayendetsa ndipo galimoto zinazi zikufikanso ndithu kuperekeza thupi la malemu Brian Banda kuti afike kukhomo tikuona akuluakulu osiyanasiyana awo akutsika mgalimoto ndi mkulu wa mpingo wa umene Brian Banda amapembedza umene ndithu amautchula kuti World Faith Temple International ndithu kumene kunso Brian Banda amagwira ngati mtumiki ndipo galimoto limene lanyamula thupi la malemu Brian Banda likufika tsopano pamene ndithu likulowa kumpanda kwa nyumba imeneyo ndithu amakhala pamodzi ndi makolo awo ndi nthawi yowawitsa kwambiri nthawi yokuti anthu akumudzi uno wa Banda zikuoneka kuti ndi othodwa sakumvetsetsa kwenikweni kuti chikuchitika ndi chani pacho kuti anali wachinyamata imwe ndithu amamuna ngati chitsanzo komanso mene tamvera muzokamba zija anali ndi tsogolo la mbiri anali kuthekera kotukula dera lake anali ndi kuthekera kosintha miyoyo ya anthu ku dera lino makamaka la Chileka makamaka ku dera la Mbanda kumene ndithu iye anabadwira komanso kumene wakulira chithunzimo ndi makolo phatikizapo achinyamata atsikana onse ndithu ndi othodwa sakumvetsetsa kuti kwenikweni chachitika ndi chani chifukwa chokuti nyamatayo sabata iliyonse
penanso mwina mkati mwa masiku amakhala kubwera kuwayendera anthu akewa kucheza nawo ndipo mendanenera muja akamuona anali ndithu chitsanzo anali wopasa chiyembekezo anali wogwira pa mkono ndikuone pamenepo ndithu ndikukhomo ndithu kumene Blind Banda amachokera konkonso kumene kuli nyumba yake makamaka imene iye akabwera kuno amagwiritsa ntchito nyumba yooneka yamakono kuonetsa kuti iyeyo ndithu anali ndi chidwi chachikulu chofuna kusamalira anthu achibale ake. Nthawi zambiri amafotokoza kuti mawa kumaliopa mawa kumalikonzekera apa zikuphera mphongo kuti Blind Banda anali mnyamata yemwe amakhala mokonzekera kudziwa kuti china chilichonse chimatha kuchitika mmoyo. Padakali pano galimoto lafika ndipo chomwe tikuyembekezera tsopano ndikuti mwambo wotulutsa bokosi mgalimoto ndithu omwe ndi lamakaka akuda komanso ndi malemba oyera olemba Goodwill Funeral alitulutse ndikutulutsa mnyumba ndipo akuluakulu akumpingo umenewu wa Word Faith Temple International kumene Blind Banda amapemphera motsogozedwa ndi busa Timothy Kofiwa afika kale ndithu pamene ndithu akulowa nyumba mmene mufikire thupi la malemu Blind Banda kupepesa ndithu akubanja omwe ndithu ndi othodwa titha kugwiritsa ntchito mawu amene kuti ndi othodwa fa imfai muchichewa cha masiku ano titaona kuti iyabaya ambiri sanayiyembekezere ambiri sitinayiyembekezere chakhala chinthu chodzidzimutsa kwambiri aliyense ndithu atamva za uthengawo dzulo. Ndiye ndithu mmene nakambira muja kuti kuno kwabwera anthu ochuluka amene ndithu akubwera kudzaphera mphongo kudzadzonera okha. Mayi takupezani dzina janda Mrs. Nteke, Precious Nteke. Mina tangoti fotokozerani ndino khudzidwa bwanji mutamva za imfa ya Blind Banda imene yabwera modzidzimutsa. Ine ndinokhudzidwa kwambiri chifukwa choti Blind Banda anali munthu amene aliyense amamukonda ndi nditamva ndisaname mtima wanga ndinokhudzika kwambiri sindikudziwa kuti zovuta kumvetsa ndithu. Enanso ndikuona mchithunzimu ndi mayi Peter Amidu. Mayi Peter Amidu imfa ya Blind Banda aliyense amagwedeza kuti kuchiteka inu uthenga munaumva motani ndipo mukamba zotani padakali pano? Imfa ya Blind Banda nditayilandira sinathe kumvetsetsa ndipo sinakhulupirire ndifake ndafika malo ano kuti ndithe kuona ndekha ndi maso koma ndikuona kuti ndizoona koma Blind Banda anali munthu wabwino zikuonetsera ndi mmene anthu ndafikira kumalo ano kuti Blind Banda anali munthu wabwino ndi munthu amene sitingathe kumfotokoza. Timusowa bwanji Blind Banda? Tisowa ntchito zake amamenyera nkhondo ife Amalawi kuno ku Malawi zimene tikuonetsera zingosonyezera ndi mmene tilili kuno ndipo kwa aliyense akuthiwa ndivomereza kuti Blind Banda ndi munthu amene sitidzamuyiwala pa moyo wathu yonse. Mayi dzina ja ndani? Ine ndi Mrs. Joyce Dzimao. Inu ndi mmodzi mwa azimayi achileka ladies bungwe limenenso kuna ananjayiko mayi aka Blind Banda ni member. Tati fotokozerani kuti uthenga umenewu utamveka dzulo makhudzidwa motani? Uthenga umene titaumva sitinayembekezere komano unatikhudza ngati mtundu wonse wa Malawi kuphatikizanso kunoku anthu akuchileka. Brian anali nzati wa pakhomo pano nokhaso mukhoza kuona kuti no Brian tidzamusowa mpaka nakalikali ndi ntchito zake. Pamenepo thupi la malemu Blind Banda tsopano akulitulutsa mgalimoto kuti lilowe nyumba yomwe malemuwa amakhala akabwera kuno thupi omwe mwambo onse
okhale kuchitika mawa thupi likhala lili mnyumba imeneyi pamenenso ndithu anthu ochuluka asonkhana. Ndimacheza apa ndi mayi Zimawu mina ndisatireko tapitiza Brian Banda tizamusowa mota. Brian Banda tizamusowa utundu onse. Haleluya kwa Mulungu wampa mulemelelo mukakhala muyaya. Komanso tidzamusowa Brian mtundu onse wa Malawi malinga ndi zimene amachita. Aliyense amataka mamona Brian pa radio kaya pa TV, mtundu wonse umasangalatsidwa naye malinga ndi luso limene Mulungu anampatsa. Kufotokoza kumene kwa mayi Zimawu amene mmemba wagula mayi nakazisabudde lawo amasokuchileka ladies kuponeza mbili akaso kutika kuponeza ananjaiko amene kuti mayi aka Brian liguli mozi limene sokuti limagana uchito umodzi. Nyumba ine nditu thupi lamalemu Brian aligoneka ndipo nthawi yokhudza kwambiri akandikoyamba kuti thupi lamalemu Brian Banda lifike kumudzini ndipo anthu atsimikizeke kuti Brian Banda watisiya. Zikuoneka kuti anthu osweka mtima kwambiri pakuti masiku awiri atatu apitawo akuti malemuwa anabwera mmudzi omwe uno ndithu amene ndithu mwachizolowezi mmene amachitira nthawi zonse amabwera kudzacheza ndi abale ndi alongo komanso kwambiri kudzachezera mayi yawo Ananjaiko. Mai pepani ndi Simon Voice wa MBC. Ndimafuna ndimve makamaka kuti ndimwe chisoni chotani makamaka mutamva za imfa ya mwana wanu wakuno Brian Banda choyamba mundichole dzina lishi. Ai imene yandikhudza pa imfa imene ifa ipfutondera kuti tisinamve china chilichonse tangomva kuti wamwalira koma yatikhudza koopsa. Kwa Brian Banda analibe kusankha wina aliyense. Samamuona ngati uyu ndani samasankha. Mulandire ulemu ndi matamando pamene zonse zikupitirira ndipo tikuzipereka mdzanja lanu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amen. Kupempera kwa bosa tudi akumpinga bendi malemu Brian Banda amatumikira ngati mbusa. Kupempera kusonyeza kuti chikuti bamalemu Brian Banda lafika kumudzi kwawo kumudzi Brian Banda kuchileka nditu likhale chigonere kufikira nawo nditu mambo onse kuika mmanda thupire kuzachitika. Mubwereza kuno kabwera khwimbi la anthu ochuluka nyumba imene agoneka thupiri kuchita kuvuta kuti ndiponde pati chifukwa kabwera anthu ochuluka amene ndithu abwera kudzakhuza imfa ya malemu Brian Banda imene ndithu
akuonetsa kuti anali munthu mmodzi amene ndithu anali wokonda anthu akwawo. Wina aliyense amene tikucheza naye kuno iwo akunena kuti Brian Banda anali chiyembekezo chawo, anali munthu mmodzi amakonda kubwera kuwacheza komanso amakonda kuthandiza makamaka ofuwa kumweta kuchaisi kuti nkhani zakezo zikufanana kuti atonesa kuti Brian Banda nthawi zambiri okonda kuthandiza anthu amene akusowa akuti amathandiza zovala imenso nthawi zimene akanga achipekamene amapereka kwa anthu osowa akumpingo wake. Nkhanizi sikusiyanaso kabwera kumbana pamene tikumva kuti Brian Banda ali mabwera ndipo atsimikiza izi kuno kuti Brian Banda amanga ofisi imene amati akabwera akenti kuti isagwira ntchito zabwino amakhala mu ofisi yake. Nthawi zambiri kumamva mavuto osiyanasiyana akulero wombana mitu ndi mkogona kudera lino kufunsana zazimene angathe kuchita kufuna kuthandiza kuti moyo ukhale osintha. Amagonetsa bonanza amagula mayunifomu ana asukulu kamba amalipira ma school fees ana osowa. Tudi apo tatuluka nyumba muja ndipo apo ndi mmene palili panja anthu ndithu akuoneka ndithu ochuluka ayamba kale kusonkhana ku nyumba ya Siwa pamene ndithu thupi la malemu Brian Banda lafika ndipo lagonekedwa nyumba. Ambiri akuoneka ndithu ozizidwa, ambiri sakumvetsetsa kuti zakhala bwanji. Koma nthawi zina amati njira zathu si njira za Mulungu. Timenera kuti mwina tingovomereza kuti mwina Yehova yemwe akudziwa makamaka pa za imfa imene ya Brian Banda yemwe ndithu timusowe makamaka kutengera za ntchito zosiyanasiyana zomwe wagwira ku dziko lake, kufuna kuonetsetsa kuti umoyo wa anthu wa mdziko muno ukhala wosinthika. Ambiri tikumudziwa bwino chifukwa cha mafunso ake otsamwitsa amene amafunsa ndithu akakhala ali pa program. Kumaloko kwabwera ndithu anthu osiyanasiyana amene tikuoneramo kuli magulu ena amene ndithu anagwira ntchito ndi Brian Banda mu njira ina, komanso anawakhudzapo ndithu moyo mwawo makamaka kupyolera mu ntchito zosiyanasiyana. Apa ndilinso ndi mmodzi nkhalakale makamaka tikakamba nkhani zowulutsa mawu, dzina lawo silingaphonya, amene ndi Afegas Lepenga, amene ndikutheka kuti mwinanso kwa nthawi itali anagwira ntchito limodzi ndi malemu Brian Banda. Afegas, sindidziwa kuti reaction yanu ndiyotani makamaka kuyamba mutamva za imfa ya Brian Banda? Choyambirira tipepese ya president a dziko lino kuti ataya
mmodzi mwa anyamata awo amene anakhulupirira kwambiri kuti akayendetse bungwe lija la Malawi Broadcasting Corporation zoti upepesa kwa president komanso anduna za information ndi ena onse ogwira ntchito kuboma a chief secretary ndi ena onse kuti ataya nyamata amene anasankha kuti agwire ntchito imene. Brian Banda kwa ine si munthu wachilendo ayi, ndingonena pano kuti sabata yapitayi ndinayankhula naye pa foni, anayandimbira kuti bungwe la Malawi Broadcasting Corporation ndi Malawi Digital kumene ndimapanga hedi tigwirizane chonera kuti tizigwirira ntchito limodzi. Tinayenera kumana msonkhano wathu mande limene lapitali koma zinakanika chifukwa cha kunena kuti zinakanika basi, kenako ndimene timamva kuti watisiya, zomvetsa chisoni kwambiri. Brian Banda kwa ine ndagwira naye ntchito kwambiri, mwina ena sakudziwa ndi ndifuna mtundu wa Malawi wonse udziwe lero ndena kuti Brian Banda choyambirira nthawi imene ndili ku Electoral Commission ngati director wa communications kana PR Justice Nsosa ndi commission anthu imeneyo anatipempha kuti ndikhazikitse monitoring unit yoti tizipanga monitor nyumbazo za wireless kuti kodi ikakhala nkhani ya misonkhano ikupanga kava bwanji kuti aliyense oyima pa chisankho nkhani zawo zizimveka ma wireless pa MBC ndi ena otero. Nde tinapanga set up monitoring unit ndamene tinandira thandizo kuchokera ku Commonwealth Secretariat ku UK. Nde mmodzi mwa anthu anga amene ndinalemba ntchito ku monitoring unit imene anali Brian Banda. Ndanzake ena anagwira bwino ntchito kulemba maripoti a monitoring unit. Ena mukhoza ngati mukungapange Google muyang'ane ma media monitoring reports 2009 zisankho zimenezi anali maripoti olemba bwinobwino, koma Brian Banda ndi amene anali mmodzi amene amalemba nawo maripoti amene. Ndipo chinatikomeranso kuti chifukwa chogwira bwino ntchito kumeneko ku monitoring unit, Brian ndi amene anampanga kukhala ngati leader ka committee ka unit kameneko amene amayang'anira zake 8. Ndi panopo tiliolira kwambiri kuti talusa munthu, sitimadziwa kuti zimene zichitika, koma Mulungu, plani ya Mulungu palibe amene amayidziwa, zachitika ndipo tikulira kwambiri. Kulira ati kumeneko kwa Fergus Lipenga mkhalakale nayenso makamaka kakamba nkhani zowulutsa mawu. Nje ife tikhalebe tikupitiriza ulendo wina makamaka kupatsirani zosiyanasiyana zimene zikuchitika kuno mwambo wakulu osayiwala ukhale mawu alino. Taona ndithu bwalo lakonzedwa kale, zambiri zikuchitika, anthu ambiri akufika kuonetsa ndithu kuti mwambo umenewu ukhala wapamwamba. Kufikiranso nthawi ina pamene tipitirize ndi program imene ya mwambo wa maliro a Brian Banda. Dzina langa ndine Simeon Boyce, tisayiwale nthokozeswa nzanga amene tikuyenda ntchito Simeon Shumba komanso ndi Phiwayo Chilombo komanso akajusu amene ndithu amene akutithandizira kuonetsa kuti zimene zikufikani. Tionananso ulendo winawo komanso kupitirize kumvera program osiyanasiyana pakanema no MBC komanso MBC Radio 1.